Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biak kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Thla hnih chung holiday ka la i saulak te Khrihfabu ah pum kho loin kan um. I nihin hi Khrihfabu chungah a vui hnihnak holiday ka lak hnu kan i pumh si. I kan hnulei kan i pumh lio khan siapa zai phungchim si zeitik dah si cu kan hnulei thla ma si maw kan hnulei thla si rua ti ka ruat i kha kha kan i pumh kha si nihin hi voi hnihnak si. Pastor si zarhpini pum lo in um he ka thiam lo. A thiam in cun rafa ten kan chim hau lai ti ka ruah cawn hau rua ti ka ruah. Pum lo in um tik khin kan si vang pa e ka unau pakhat kha pum lo in na um tik khin zeitin dah na um na siarem maw te ka siarem lo te aw ma kha kha Pathian nih an dawtnak na hngalh rih mi si tiah ka ti. E cu bang cu matuk cu a si tiah ka ruah i nihin hi Khrihfabu sinah thawngṭha chimnak caan ka hmuh tik hin ka lung aa lawm tuk. Caan a ka petu pulpit committee le rianṭuanṭi pastor te nan cungah tampi ka lung aa lawm ti kha hun chim ka duhmi a si. I Bible ca a kan relpiaktu a sung cung zong khan lawmhnak tampi ka ngei. Mati ka vun reltermi kha zeidang khi si lo. America nih phungchim ka ngaih tawnmi pastor pa kha a Bible ca an relpiak i ka vun uar ngai cu mi nawl ka vun cawn tak bia khi si. Mirang holh in a rel tikah khan ka lung aa lawm khun ti kha vun chim ka duhmi a si. Nihin hi member thar zong kan ngei i sem le innchungkhar khar zong kan i pum Mirang holh in phungchim ti Bible ca vun rel tikah khan tampi chim hau loin a ca zong tampi ṭha lai ti ka ruah i. Yes, Sam, welcome to the church. May God be with you. So today I'm going to preach a sermon in Chin. So sorry that I might not be able to preach in English, but I will do some presentation, some key point into the screen over there. So I think you will understand. That gonna be in English. Yeah. The most important thing is you don't need to understand a lot about Chin, but you need to understand Christ. This is the most important thing. Okay. Okay. Selo nihin hi nihin a si ti ko si a ṭha bik lai ti ka ruah. E Khrihfabu chungah Pathian nih a kan dawt i hmunkhat te kan i pum hna. Member zakua dengmang kan si a pummi kan tlawm ngai hna. E zei ruangah si hnga ti cun kan i pum lo caah si ko lai ti ka ruah i hika hmun a rak pummi nulepa pakhat cio kan i hmuh hna tikah hin a tampi ka lung aa lawm ti kha hun chim ka duh. Nin thawngṭha ka chimnak caan hi dot hnih in ka chim lai i dot khatnak ka chim dih hnu dot hnihnak ka chim te lai i cucun phung kan chimmi hi a chim lawng kan chim i vai ah kan tuah tawn lo ti ka ruah. E tunai kan nau le khoi ah na mun sakmi kha a ṭha tuk. Khua zakip ah kal usih nan timi kha, yeah, question ask kan duhmi hna cu, are you serious? Mino sinah ka chim tawnmi cu I am seriously serious ti kha ka chim tawn. Nihin zong he thawngṭha ka chim dingmi hi I am seriously serious. Biatak ka biatak taktak ko ti kha ka chim duhmi si selaw. Zan zan kha mino sinah ka pum lo nak sau ngai ka pum i minung nan tlawm ngai. I bawlung chuih le pengtlang vei kha tamlak tein kal i an chuak tuk lo. I cu ruah cia si. Pathian nakin hin kan pengtlang hi kan ṭan deuh ko ti cu a lawk ṭha lo. Nu le pa pawl hi kan fale fim chimh kan thiam lo tal ah hin hruh cu hruhter hna hlah usih ti kan nawl hna. A phi cu nanmah tein kawl te ko law. Kan hnulei ah Melbourne ah Khrihfabu pakhat an dir i cu peng Baptist Church ti si ka hawipa pakhat kha bia kan i ruai. Maka kha Kawl holh in an Khrihfabu min na thei maw ka ti ka thei lo ti. Nga do ne me atin do Baptist Church ka ti. A si le lo eh ka ti. Kan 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 leh piak le nga do ne me hnichin atin do tinak si ka ti. Laimi hi Khrihfabu i kan ummi Chin Church kan timi hmunkhat te Australia kan i pumh tikah hin a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw a ṭha lo tiah ka ruahmi zeidah si tiah cun hi hmunkhat te kan i pummi hi a donghnak keih sung ah kan ruah. A hram kan i thawknak ding tu a si ti hi ni na chim ka duhmi cu a si. Amin nan ti ding ka ruahchan ngai na. Laimi Khrihfa kan sinak hi a ṭha tuk sihmanhsehlaw a donghnak i kan donghnak si loin a hram kan thawk i nihin ah kan Khrihfabu ah member Laimi a si lomi an lut i PCBC ah kan hnulei an lut i a pahnihnak si. Zeitindah an nun te lai an thi sual hnga maw ti ka phang ngaingai tu hi. Lunglawm tein an ratmi hi ngaihchia tuk in kan thihter sual te hna lai ti ka phanmi cu a si. Kan hnulei November thla ah Kawlram in a rami Khrihfabu vialte hmunkhat te ah seminar kan tuah. The Future of Myanmar Churches in Part tiah kan ti. Phat khua i ummi Kawlram Khrihfabu hna hmailei timi kong kan i ceih. E keimah cawnpiaktu ah kan ti ve i suimilam pakhat cawnpiaknak caan ka ngei i cu pepa ka chimmi kha cu nih cun nihin zong siseh ka nunnak hi a ka thlen i cucu Khrihfabu ca zong ah a poi ngaingai ti ka ruahmi cu a si. Siin Khrihfabu nih saya mah lio na kan cawnpiakmi kha zaangfahnak tein kan member pawl nih thei ve ko hna seh ti kan duh caah an ti kan hnulei zerh hmasa deuh khan thawngṭha chim a kan sawm. Ka va chim ṭhan. Ya kan Khrihfa upa nih a kan sawm ve hnga lo ka ti lo Ya kan chimter ve hnga lo ka ti. Ka chimmi cu Laimi sinak Chin sinak hi vanpang a si. Hlei a si lo. A donghnak ah kan sermi hi a hram ah kan thlen hau ti kha chimmi cu a si. Korin cakuat pathumnak ah kan hmuhmi cu Paul nih Khrihfabu kong he pehtlai in tawi tein fiang tein a biapi tukmi kan ngan cuahmah i a sullam kan theih khawh lo i kan palh cuahmah mi Khrihfabu hna member hna hruaitu hna nih kan palh cuahmah mi kha hitin a chim ti ka ruah. Um, ka kan kan rel ṭhat hnga ti cun kan lung a piannak ah okay Korin cakuat pathum pakuat khatnak pathumnak ka si lai mu Rom ka vun kau sual ka ngaithiam law dusa tin kan vun chim lai dusa tin tlamtling tin tling lakin vikhat ah za lakin chim khawh kha ka vun i zuam ko lai. Okay kha Korin cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme pahranak in ka vun rel lai. Nannih cu Pathian inn zong nan si fawn. Pathian nih pahrang a kan pekmi kha kan hman i innsak a thiam ngaingaimi bantukin innsaknak dingah a hram kha ka bunh. Cun a dang pakhat nih a cungah khan a run sak. Sihmanhsehlaw zeitindah kan sak ti kha ahohmanh nih kan i ralrin awk cio a si. Zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a hram caah khan a chiah cang i hram dang zeihmanh chiah awk a um ti lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih lawng kha Pathian nih cun a hram caah a chiah cang i hram dang zeihmanh chiah awk a um ti lo. Khrih a dawtmi nu le pa le nau hna, WACCC Khrihfabu sinak ah hin kan peng kan tlang kan miphun Chin kan sinak hi a hram chiah awk a hau ti lo. Zeiruangah Baibal nih Jesuh Khrih lawnglawng hi a hram a si cang i a dang chia a ngah ti lo tiah a ti. Zeiruangah kan chia duh lengmang? Foundation a ṭhat lo ahcun thil a fek kho lo. Thla an camh hna i an tlup tawn khi fak nawn in an nam hna caah ma si hnga ti ka ruat tawn si. Physics umtu dan ah khin kan ke le kan lu hi tin aa nget lawng ah hin ding ten dir khawh si. Tin van ka coh deuh po cun hnulei ngalh ding a la la um. Zeicahtiah cun tabawa physics law a si. Ida ka chim duh te cun foundation ka chim duhnak si. America thonghnih le kum 18 kum 19 Pathian dawtnak thawng kan va tlawng. Khrihfabu tampi kan i pum. Khrihfabu pakhat ah kan unau kha pastor a si. Ka Khrihfabu rak i pum ve law tiah kan sawm kan va i pum. Mah timi cu van kan Khrihfabu he pum cu rak na pum lai phung cu na chim lai lo tiah ṭha ko pei lo. Sina biatawi chimnak caan kan pek lai. Keimah zong phung ka chim lai lo ti. Ya kan Khrihfa upa kha phung chim hnik e amah kha chimter lo ahcun a ṭha lai lo ti mah caah cun kei zong ka chim lai lo nang zong na chim lai lo ti a ṭha ko ti. Kan i pum i an Khrihfa upa an chairman pa phungchim kha a poi ah ka ruat lo. Phungchim a kan pek lo zong kha a poi ah ka ruat hrim lo. Biaherh tawi tein ka chim i oya okay phungchim kha bantuk kan kan hei chim khawh ko ti ke ruah. Natin ka siarem lomi belte cu a phung a chim tikah khan kan Khrihfabu caah ka vision cu tiah an chairman pa nih a chimmi kha ka siarem lo ngai na a ka tlunter. An pastor pa um ko i a ṭhutter i amah nih ka vision tiah Khrihfabu ca i vision casting a tuahmi kha mino sinak chim tawnmi I am concerned khua ka ruahtermi cu a si. A si ngaingai hnga maw tiah ka ti. Thong hnih le kum 18 si, nihin ni thong hnih le kum 22 si, kum li, kum thum a rau. Nizan naite ah America kan hawile nih phone a kan chawnhmi cu cu Khrihfabu kha an i ṭhen ciammam e tiah a kan chimh. Oh, an i ṭhen lai ta tiah ka lungchung tin ka ti. Zei ruangah a hrampi aa palh cang tiah ka ruahmi cu a si. A fiang ko tiah ka ruah. January thla a lai hrawng kha thlapa a lai ngai i phat khua thlapa a ceu i aa dawh ngaingai in ka theih. Vidang ah thlapa a laimi khi a poi tuk lo. A cheukhat cu thlapa a lai tikah khan kan ning ṭih timi an um. Ka nung cu ka ning ṭih a ka ti, kei cu ka lungleng ka ti. Ka zoh i a ceu tuk i a chun ma si hnga ka ti, thlalawng kam ka ṭhu ka zoh i thlapa a sining khi he zoh a he dawh ning ka ti. Sihmanhsehlaw ni he ka hei tahchunh ahcun ni kha a ceu deuh ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a sermi ciocio kha tahchun loin anmah le an sining cio in Pathian sunparnak an langh cioter ko ti kha Salm catialtu nih Salm number 19 nak khan a kan chim. Van ah na sermi thlapa le arfi hna nih zeitluk in na sunparnak kha an langhter i anmah le an umnak hmun le tein khan Pathian na ṭhatnak kha an langhter tiah a ti. Chun nih a dang chun sinah, zan nih a zang zan sinah Bawipa na ṭhatnak kha an langhter tiah a ti. Cucu Sia Lal Cung Awi nih hla a phuah tiah ka ruah ka palh cun ka ngaithiam u law. Hniang hna nih hla a sak i Van arfi hna le thlapa na sermi thil hna ka ruah ṭhan tikah zeitluk in santlai lo ka si kha an langhter. Hla phanmi van arfi hna le thlapa na sermi thil zeizong vialte ka he zo tik ka he cuan tikah khin Bawipa zeitluk in dah santlai lomi ka si khi an langhter. A pemi cu aa dawh tuk te. Sihmanhseh Bawipa na ṭhatnak ka ruah ṭhan tikah na cungah lawmh loin ka um kho lo. Hlaphuah, hlaphan timi cu cu a si ti ka ruah. Van arfi hna thlapa hna nih Pathian sunparnak anmah le an sining tein an langhter. Arfi khi thlapa nakin a ceu deuh lo. Thlapa khi nika nakin a ceu deuh lo nain Pathian nih si hna seh ti an sining dihlak in an ceu ciomi cu aa dawh tuk te ka ti. Cucu Pathian ṭhatnak an langhter lawng si loin santlai lo kan sinak langhter tiah hlaphuahtu nih a phuahmi kha Salm number 19 kan rel si ahcun Bawipa zeitluk in dah na sunparnak kha an langhter a timi khi a si. Cu pahnih ke he tahchun duhmi zeidah si cu ke he pehtlaihter duhmi cu Pathian sunparnak langhter kan timi hi mah santlaih lonak rak i fiannak nun aa thawkmi a si ti kha nin a chim ka duhmi cu a si. Khrihfabu ah Pathian dawtnak thawngin thonghnih le kum hra in October thla Melbourne in ka phan i member ka si. I kum 12 chung member ka si. I thonghnih le kum hra in pastor rian ṭuannak Khrihfabu rian ka ṭuan i part time in ṭuannak le mah cucun tu kha ape ape hnu cun atu full time in rian ka ṭuan i kum 11 rian ka ṭuan tinak si. I kum 11 chung Pathian nih caan ṭha ka pek i Pathian velngeihnak thawng le Khrihfabu dawtnak thawng ni ni tiang ka ṭuan khawh caah Bawipa cungah kaa lawm tuk, Khrihfabu cung zong kaa lawm tuk ti kha ka chim duhmi cu a si. I kum 12 chung rianṭuannak ka he ruah tikah hin ka santlaih lonak fiang tein a ka hmuhter khun ti ka ruah. Ka ngakchiat tein Pathian rianṭuan dingin kaa tim. Tlawmpal te siangkainak ding kong ka vun chim ta lai. Tang cheu ka kai ka kai ah hin dawrhlun sianginn a si ka pathang i sia ci si rua ka ti tang hnih hrawng kan kai ah siangkai ka duh lo i inn ah ka rak tli. Ka nu nih zeican na ṭin ti si siangkai ka duh lo te ah ṭha. Mah khan ra a ka ti Ka thil a ka thlenter i salai kha a a i angki a ka hrukter. Are si de singa ka te ra ka te duma kalpi tumhui lak a te. Ka thlo siangkai na duh lo cun mihin na tuan ding mi si tu tin na tuah lo cun na tuah kho lai lo tu tin na cawn hau te si. Ka thlo i ka tak hi ngo ngai cu. E ni ni a vun ka em i ka sen thluahmah ka thlen chuak i ka nu ka duh ti lo siang kai ko lai ka ti. Nihin ni tiang hi ka kai. E tanghra kan on hnu ah Falam ah Bible sianginn kum li ka kai. Cu dih hnu ah Rangoon ah Bible sianginn kum thum ka kai. Mah cun nupi ka ṭhi. Hakha kan tlung i kan nu nih zeihmanh ngeimi kan ngei lo. Mah ca cun Bible siang na kai lai te na hrut maw tiah ka ti. Na kai lai na kal lai ti si. Mah cun Rangoon ah Bible sianginn luhnak caan puai ka phi. Pathian dawtnak thawng in ka ong. MTH Master of Theology timi kum hnih ka kai ṭhan. Mah khan Korea kal ding um i kum hnih cawn dingmi ca kha kum khat le cheu ah sia te kha ka hal hna. Zaangfah tein ka tuah ko le Korea kal ka duh ca ka ti ka siapa nih na dih khawh cun tuah ko law ti. Cucu a si. Kai Falam kum li, Rangoon kum thum, kum sarih, mah hnu kum hnih, kum let kum kua. Korea kum cheu dengmang thla hnih thum siang ka kai ṭhan. He kai ka dih lomi kha cu vum selaw. Mah nu ka phak nu hin adang ti zong ka vun kai pa cu ma atu zong he Bible sianginn cu ka kai ko timi kha zapi theih hngalh ti kha vun chim ṭhan ka duh. Mah kha an hnulei ka chimmi ahohmanh nih theih lomi ka nu nih fim a ka chimhnak kha nin tiang ka kalpi rua tiah kei ruahmi cu a si. E kum ma zat chung kha kaa tim tua i Bible siang ka kai tikah hin cawn dingmi kha thil tampi um e amah le line cio kha um cu ti theology e zei e zei e ti kha tampi um e kei kha pastor lei paoh hi tiah ka ti pastor rianṭuannak ding kong he pehtlai hi ka cawn dih BTh ka kai in ka cawn e MDiv ka kai zong ah ta pastor kong ka cawn MTh ka kai zong ah tiphun in ka cawn e atu zong mah ṭhiam cu si e a tlangpi ke chim duhmi zei si cu Khrihfabu hruainak kong he pehtlai in hin minung porhlawtnak si loin kan tuah dingmi zeidah si ti cu fiang tein ṭha tein kan cawn dih kan hngalh dih ko tiah ka ruah. E, sihmanhsehlaw Khrihfabu chungah siang ka kaimi le Khrihfabu rian ka ṭuanmi caan hi aa tluk pah 50-50 an si ti ka ruah i a tawinak bik in kum 11 chung WACCC rian ka ṭuannak kha bia tlang khat in ka vun tlangkomhter. Bible sianginn ahcun Khrihfabu zeitindah kan hruai awk a si ti kha ṭha tein ka cawn. WACCC ahcun Khrihfabu hi zeitindah kan hruai lo awk a si ti kha ṭha tein ka cawn. Ti kha kum 11 chung i rian ka ṭuannak kha a donghnak conclusion ṭial sin cutin ka ṭial hnga ti ka ruah. E, cucu si. E, ni ni caan zong ah hin Khrihfabu chungah a ṭha bik pek ding ka tuah khawhmi thil keimah si khawh tawk in kaa zuam natein ka pe kho lo. E, bawlung kan chuih tikah team ah minung 11 kan um i bawlung kan chuih hna i kan team chung i minung pakhat nih an kawl zongah khan kanmah team nih an kawl i kan tei. E, kei bawlung hika ka chuih tikah hin keimah ka kawlmi kha keimah kawl ah kan ruah i a dang pawl nih sung ah kan ruahmi cu cu a poi ngaingai tiah ka ruahmi cu a si. I cu vum ko selaw ni ni caan zong ah hin hi ti bantukin hika hmun ah rianṭuannak caan ka hmuh tampi ka lawm ti kha vun chim ka duh. I Bible ca kan relmi vaya khan tu kha ka vun pial deuh sual em. Thawngṭha kan relmi nihin na chim ka duhmi zei dah si tiah cun Bawi Jesuh Khrih nih 72 a thlahnak hna kong hi a si. Mathai chungah cun 70 tiah a ti. 70 si lo cu 72 tiah an ti. I Luka nih hin 72 kong hi amah lawng nih a ṭial. I cun hika hmun ah a vun chimmi cu cu hnu ah cun Bawipa nih a dang 72 kha a thim hna i amah kalnak ding khua le hmun paoh ah khan a hmai ah pahnih pahnih in a thlah hna tiah a ti. Amah a kalnak ding hmun ah. Khoika dah a thlah hna ti cun Samaria lei ah a thlah hna. I minung 70 silo 72 timi hi Bible fimthiammi hna nih an chimmi ahcun Genesis a ngan 11 kan rel si ahcun Noah nih a hrinsormi miphun hna kha miphun 70 timi kan hmuh lai. Cucun hika hmun a 70 a thlah hna ti sullam cu cu lio chan ah an rak hmuhmi Hi vawlei cungah hin miphun zapi te kan timi 70 an um i cu hna sinah cun Bawi Jesuh Khrih nih hin nan sinah ka ra lai i timi theihnak hnga ding caah lamkaltu a thlah hna ti khi a sullam cu a si. Phundang kan chim si ahcun Bawi Jesuh Khrih a sinak kha Jerusalem, Judea ram timi ram chung i Nenameh chung lawng i bawng khat i tawhhrenh ken si loin kan Jesuh Khrih nih hin ka dawtnak thawngṭha bia hi vawlei cung khuazakip miphun vialte nih hngalh ding a si timi hngalhnak hnga ding ca kan a hi thlahmi hna a si ti khi hika hmun chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun mino hla mun sakmi khuazakip ah kal usih nan timi hi nan i serious tak maw? Hika nan ṭhu i nu tampi nan hlei i ka lungre theih lamang mi mi si. Pa pawl he an hnulei tlang khat bak na si pasarih. Nu hi 21 hrawng an si. Minung pathum lamang nang ngah. Pathum cu ngah lo ca pakhat lawng ngah hau. Nu pawl nan hlei deuh. Miphun dang pa zong he nan va thau te ko men le nan duh zong duh lo zong ka ruah. Yeah. Thla kan campiak ko hna le. Zeidah ka chim duh tiah cun kanmah kan miphun lawng kan kilkamnak nih hin a kan thihter te lai ti hi kei cu ka thinphanmi cu a si. Kan duh zong duh lo zongah Bible ca nih a kan fialmi cu kanmah sinak chungin chuai miphun dang sining cungah Pathian dawtnak aupi dingah hin ni caan zongah hin hmai ah kal dingah a kan sawmmi cu a si ko ti kha hun chim ka duhmi cu a si. Adang 72 tiah ti adang tiah ti tikah hin lamkaltu pahlei hnih kha an um i anmah a si lomi adang tein a thlahmi hna zong khan um ve ko ti khi a sullam cu a si. Cucaah cun Pathian rianṭuannak kan timi hi pastor te ti bantuk le evangelist te lawng nih Pathian rianṭuan nih thawngṭha aupi ti hi a rak si lem lo. Sihmanhsehlaw pastor le evangelist cu Pathian thawngṭha au dingah a cawng i aa timmi kan si caah kan chim cu a ṭha deuh rua ti ka ruah. Kanmah le kan rian te um i kan rian a si lomi atu ah hin pastor ka si iPad tiah sachia lak hin Osborne phak ah va kal i operation tuah ning law ka thah dih hna lai. Cucu kan rian ṭuan ning rule timi aa dan ning zong cu a si ti ka ruah i mah le sining tein Pathian nih hin zeizong vialte rem tein a chiah ko ti kha chim ka duhmi cu a si. Saram tuanbia tawitin vun chim ka duhmi cu Mandali compei le mupi an um te ko si fawinak in tawinak in compei cu tilio a thiammi a si mupi cu zuan a thiammi a si sianginn an kai an sianginn nih mupi nang he zuan na thiam caah nihin ni thawk in tilio na cawng lai Mandali compei kha nang hi tilio na thiam caah nihin ni thawk in thla na ngeih ve ko caah hin zuan na cawng lai an ti an cawnter ciammam hna i an lung zong rawk dih cikcek mupi ti a he lio ding khi tuak hmanh lo Mandali he zuan i a vizat dah va tlak i a hmur vialte a per dih lai ning le a cei lai ning khi ka mitthlam a ke sui Zeidah ka chim duh tiah cun Pathian nih a kan ser ning cio hin thla kan ngei iPad ti zong in zuan a ngah lo. Kan sining tein thlapa amah a sining tein a ceu huaha loin zan i a ceunak nih khin Pathian sunparnak a langhter khawh ko dawkaw. Nika bantuk a si hau lo. Khrihfabu chung i kan i pehtlaihnak hi zei he dah kan i law tiah cun Mirang nih performance based relationship kan tuahsernak hoi in khin kan i pehtlai hna. Keimah nih ka dawt deuh ahcun a ka dawt deuh ve. Ka dawt deuh lo cu a ka daw deuh lo ve. Amah nih a ka dawt khawh nakhnga ding caan keimah le hin zuam lengmang hau, tlik lengmang a hau. Cucu ngaihchia ngai si ti ka ruah. Khrihfabu member kan lungthin zong ah cucu a si. Laimi kan lungthin lungput ah mi cu a si ti ka ruah. Kan Khrihfabu chung ummi hna nih ka hawile cheukhat zong siseh capo bantuk zong an ti tawn i ka thih tikah cun cutin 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 nan rak tuah lai ti khi an chim tawn. E, a kan tlaihchan ca maw si hnga zei dah si hnga ti phun khi he ruah pa i ya kei ka ruahnak ah Khrihfabu nan ummi cu thi dingah nan um ti kan ruat hna lo dawkaw nun dingah Khrihfabu nan um ti pei ka ruah ka ti. Ka thih te tikah chiaṭhat bu Bawiṭha pa le Steven pa nih rak ka vui te hna seh ti phun i a ruat i a ummi nan um men le. Sikolomei nan si cun zaangfah te nan kut vun thliar ta men u. Homan nan thliar lo cu. Zeidah ka chim duh ti ahcun Khrihfabu kan ummi hi entitlement mentality kan ngei. A kan tuahpiak awk a si timi lungthin phun kan um cu. Kanmah nih kan tuah awk zeidah a si timi kha kan hngal lo. Pathian hi ka fel ca thla ka cam ca hin thluachuah a ka pek awk a si ti lungthin put in biak sual fawi te. Minung kan nunnak hi Bible nih fiang tein a kan chim i a fiang bakmi cu Pathian nih a kan khamhnak, Khrihfa kan sinak hi vel a kan ngeihnak thawng lawnglawng in si. Amah Jesuh Khrih kan ca i a thihnak thawng lawnglawng in Pathian he a kan remtertu a si. Na ṭhatnak, ka ṭhatnak, ka zumh khawhnak, ka tharnak thawngin a si lo. Korin cakuat pahnihnak a ngan panga hlei nga hlei sarih hlei riat hlei kua 21 kan rel si ahcun mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang ti si. Mi zeihmanh hi ahohmanh hi ti si. Zei ruangah kan nih Pathian a zummi cu a zumh lawng ah ti phun in kan ruah cu. Ni caan ah a sual tuk kan timi zong hi Bawi Jesuh Khrih nih misual a komh hna kha Farasi mi hna nih an celh lo. Misual mi hna kan ṭha deuh phungbia kan zul caah kanmah hi Pathian dawtnak a co dingmi kan si ti lungthin put in Pathian an biak caah an rak tong kho lo. Biakinn chung cu an phan ve ko. Pathian sinah thla an cam ve ko. Farasi pa nih ngaihthiamnak he inn lei ah a ṭin lo. Ngunkhuai khawl misual tiah an timi pa kha ngaihthiamnak he Pathian dawtnak co buin inn ah a ṭinmi cu a si. Kan hnulei Baibal ca ka rel i Matthai ngan 11 28 nak kha kan rel tawn lemang rethei le thilrit mi vialte hna ka sin ah ra u dinhnak kan pek hna lai. Kei ka thil cu a zaang a bei a nuam tiah. Ya Bawipa ka thil cu a zaang a bei a nuam tiah na ti. Zia ka thil hi a rih tuk khun tiah ka ti cu. Ya rit tuk in ka thei. Ya rit lai ta. Hi ti hra hi zaang te ko ka tlaih. Kum 12 chung ka tlaih cu chiah ding si ka philh cu. Ka ban a tlongh lo hmanh ka van ṭha tiah ka ruah. Tahchunhnak ka chim bia mu. Zeidah chim ka duh tiah cun Pathian hi a rian kan ṭuan ko na tein amah nganh sual a rak fawi te ko ti hi kaa fiang ngaingai. Ka hnulei ah ka dam lai lo tiah kan ti hna i ke nan thluak kan tuai ngai hna ti ka ruah thlan hi chung homework kan pek hna i ka dam taktak lo ti kha chim ka duh mu. Zawtnak hi a leng lei hma a langh lo zong hi a chung le hma um khawh si. Ka dam taktak lo. Ka dam lonak a ruang zeitindah ka zawt tiah cun Bawi Jesuh Khrih nih ei ka chung ka Baibal ca kan relmi cu nannih cu te rawl ṭuan awk tampi thlahnak hnga ding ca Pathian sinah thla cam u law te phaisa bawm zong ken hlah thil zeihmanh ken hlah nannih cu cenghngia lak i tuufa thlah bantukin kan thlah hna tiah ti tu le cenghngia kan hnulei ka fapa kha mi na leng i na hawi le na anu le pa num maw ka ti anu cu um ko a pa um lo ti khoika kal ti cenghngia tlai ti aya ral that ding cu cenghngia ma tlai ka ti o cenghngia ani selo cenghngia selo cang ai tlaih mi semo Australia mi cenghngia tlai ngam mi lai mi ral tha tak ti ka tlai ngam nem mam lo cu cang ai man ka tlai ngam tuk lo cu ma kha si cenghngia cenghngia le tu kong kha si ka hnulei ka dam lo ka timi kha tu ka sinak ka lungthin kha dusa ten cenghngia aa canmi kha ma kha ka zawtnak cu a si. Cenghngia ka cang thluahmah i ka hmul chuak thluahmah cu ka ho a chuak thluahmah hnik cu eh hi na pawl he seh ve cang hna lai ti phun khin ma kha ka thinlung ngammi cu a si. Cu ah hihi tukforhnak tei a herhmi a si tiah ka ruah. Thla hnih chung Pathian sinah thla ka cam, thla na kan campiak, thazaang na kan pek. I hika i kan nau le mino chung zong in ca te zong a ka kuami, a chawnmi te zong an sia thla kan in campiak tiah kan ti tampi ka lawm tikha ka mun vun chim ka duh. Cucu si cenghngia Khrihfabu chung kan um tikah hin tawi tein vun chim ka duhmi cu church timi hi hihi a si. Tawi tein chim ka duh. Hi ka theih zungzal kan hnulei mino te pakhat nih a Facebook ah a tar i The church is a hospital for sinner, not a museum for saint. Okay. A tar duhmi lungthin kha kuchin ka sa ngaimi cu si. Khrihfabu chung i a he umnak chung i a he tar duhnak lungthin kha mu. Khrihfabu cu misual mi hna caah si in mithiang mi hna umnak piahṭaih a si lo. Museum a si lo tiah ti. Zaangfah te Lai holh in vun let tuah mu cucu. Mirang holh ka ṭialmi khi mino pawl Lai holh in zaangfah te vun ka leh piak to paraphrase. Lo te ko. Hitin kan leh ah ṭha lai ti ka ruah. Khrihfabu kan timi cu misual mi hna an thiannak hmun a si. Mithiang mi hna an sualnak hmun a si lo ti chim ka duhmi cu a si. Cucu a sullam cu a si. Ka nolh ṭhan lai. Khrihfabu kan timi hi misual mi hna kan thiannak hmun a si. Mithiang mi hna kan sualnak hmun a si lo. Zei ruangah tuu a simi kha cenghngia bantuk ah kan i can dih. Pathian min chim paoh hi chim a si natein Pathian duhnak tuah lo khawh a si ko dawkaw ti hi kan i ralrin ngai hau te ko. Nu le pa nih fale sik i siknak thawngin a ṭhami a felmi pazat dah an um hnga? Aesop tuanbia timi zakhat ti khi Laica cawnnak ding caah mah kha tuanbia cauk tawite pakhat ka leh i mah chungah tuanbia pakhat tawite chim ka duhmi cu ngakchia te kha ti aa lio i a tla. Ti lio thiam lo i a tla i cu lio ahcun tarpa kha va kal i ti chung cu hmuh i ka pu rak ka kham law tarpa nih cun zoh i Zei ruangah ti na lio? A tla ṭhan chuak. Ka pu rak ka kham law ti. Zei ruangah na lio thiam lo na lio tiah ti. A vun sawh ṭhan a pil ṭhan a vun chuah ṭhan. Ka pu rak ka kham law ti. A sik. Zei ruangah ti na lio na thiam lo mi tiah vun sawh. Tu cu rak ka si rih hlah rak ka khamh hmasa tiah a ti. Kan Khrihfabu cu kan si rua ti ka ruah. Zei ruangah na sual? Sawh chih lengmang in khin ngah lo. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te a pek tiah a ti. Pathian nih miṭha mi hna hi amah a zummi hna kha fapa a pek a ti lo. Vawlei a ṭha lo, Satan nih a penmi, a thurmi, a tling lomi, khuarap a simi vawleipi kha Pathian nih a dawt hringhran caah a pek timi dawtnak timi a rai peknak timi a rai cun hnu ahcun minung lei nih kan lehrulh dingmi a sin kan phak khawhnak hnga ding caah amah a zummi paoh cu zungzal nunnak hmuhnak timi kha Bible nih a kan chimhmi cu a si cu. Zei ruangah a lettalam in kan nun lengmang? Zei ruangah Khrihfabu hi misual mi hna kan thiannak si loin mithiang mi hna kan sualnak hmun ah kan ser? Ti cu fakpin khua kan ruah hau rua te ka ruah. Kan Khrihfabu biakinn luhnak kan tuah lio ah khan minung tampi kan ra hna i mah lio khan Baptist Union lei ka hawile pawl zong khan an ra ve. A kan timi cu Pastor Van nan biakinn luh cu naingan ye tama pawl va bantukin a tomtom pen rat kha kan ti. Hman bak ko ti. Sang sang lawng te mu Australia e cabinet te thumi Prime Minister e minung lawng te sunglawi taktak mi si. Biakinn kan luh lio ah ca kan tarmi kha biakinn kam atu kan chuah ti kutka i vun chuahnak a cung te khin um e zeitindah kan tar to the glory of God kan ti. Pathian sunparnak ding caah kan ti. Minung min kan vun tar hna. Minung pasarih min kan tar i Pathian min kha pakhat lawng si. Question. Church tiah kei ka hmuhmi cu biakinn WACCC biakinn timi hi kei ka thinlung chung i tuanbia ka ṭialmi le ka fianmi cu hi biakinn sak lio caan ah hin cungkam zong aa tel ve tiah ka ṭial. Cu kei ka ca i biakinn sullam cu a si. Cungkam zong lunglawm tein tlangrian a ṭuan. Misual mi hna kan thiannak, kan damnak siin si ding si. Mithiang mi hna sualnak kan tuahnak, mi kan nawnnak hna, kanmah le kanmah kan thang kan i chuahnak a si ding si lo ti chim ka duhmi cu a si. Cenghngia lak i tuufa si cu cu bantuk cu a si. Kan ral a simi Satan tukforhnak kan tei khawh nakhnga ding caan Bawi Jesuh Khrih nih hin hriamnam pakhat hmanh a kan putter lo. A min chim ding lawng a kan putter. Tufa ṭhiamṭhiam a kan siter. Cenghngia a kan siter lo. 21st century si cang i IS pawl zong an ṭhawng tuk cang i hriamnam zong a ṭha tuk cang caah tufa si ti loin cakei si cang u tiah a kan ti lo. A bia aa thleng lo, amah ning te a si. Aa thleng lo hi. Tu si ṭha ko. Cenghngia i thleng hna hlah usih ti kha sawm kan duh hna. Hika hmun ah Bible nih a kan chimmi cu khua nan va lut lai, thawngṭha kha nan va chim lai ti inn ah inn pakhat ah nan luh tikah a hmasa bik ah nan inn chungah daihnak um ko seh tiah nan va ti hna lai ti. Paruknak a timi cu daihnak a duhmi pa a rak um a si ahcun daihnak na cungah um seh tiin na biakchawnhnak cu a cungah a hmun lai ti si. A sinah khan na caam lai. Mai a vun pe ṭhanmi cu i khua pakhat khat nih nan lu i tlun in an rak in onh hna fate an inn ah khan hun an in hunmi hna paoh khan an ei lai. Zeihmanh chim lo tein an in pekmi hna paoh khan nan ei lai. Hi inn cu a chia tuk i khika kaa ṭhial lai zong nan ti lo. Nan umnak te khan nan ṭin hlan chung vialte nan caam lai tiah a ti. Hika hmun ah a chimmi cu a donghnak ah sihmanhsehlaw a ti tlun inn an rak in onh hna lonak khua paoh cu khuachung lam ah khan nan i chok lai i kan ke i aa behmi nan khuachung leidip hmanh hi kan in thinhnawh tak hna tiah nan ti lai. Sihmanhsehlaw hi tu hi cu run philh hlah u, Pathian pennak cu nan pawngte ah a phan cang hi tiah nan ti ṭhiam hna lai. Hi Baibal ca hi zeitindah aa pehtlai tiah cun Bawi Jesuh Khrih Nazareth khua i a kal i Nazareth khua nih an hlawtnak in khan aa thawk. Pariat pakuanak khan kan rel si cun Nazareth khua a kal Jesuh Khrih cu kan theih, a nu a pa kan theih le tama fa a si. Jesuh Khrih an hmuhmi cu a hnulei a tuanbia kha an hngalh. A tuanbia kan hngalh, zei bantuk a si kan theih. An cohlang lo. Pathian bia chim hna. An khuaruah har tuk. Hi tluk bia ṭha ṭha zeitindah a chim khawh hnga an ti. Phundang kan chim cun an hlawt. Jesuh Khrih nih hika hmun ah a zultu a thlahmi hna zong kha a chim hna tikah hin nannih zong hi cenghngia nan si lai lo hi tu nan si ṭhiamṭhiam lai, an in hlawt hna lai, an in seh te hna lai, reject an in tuah te hna lai ti khi ralrin pekmi hna cu a si. How to handle rejection ti khi Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi hna cu a si. Zeicah amah hrim zong kha reject an rak tuah. Ka chim tawn, Australia ram dawr vialte lakah hin Maya e David John e ti khi minthang ngai su mu. Yeah. Hika hmun zong Maya le David John thil lawng aa hruk duhmi nungak tampi kan um men hna le mu. Yeah, tlangval pawl zong. Yeah. Thil ṭha ṭha brand ngeimi lawng te. Thil dawr dawr ṭha ṭha brand dawr tampi um nain khi vialte dawr lakah ka uar bikmi cu reject shop. Yeah. Ka uar tuk. Zei ruangah? Aman a fawi khi si lo. Ka uar tukmi cu thil an chuah i zuar ding ah a tlamtling lomi quality a tling lomi hna an hlonh cangmi hna pawl kha an ser ṭhan i kawngda an chiah hna i reject cangmi kha hmunthur pung in khan chef kawngda cungah an vun ṭin ṭhan hna i an vun zuar i zuar awk ṭhami an vun sermi a hnulei a philosophy kha ka hei uar tukmi cu a si. Cucu tu ka vun chim lengmang mi Khrihfabu timi cu misual mi hna an thiannak a si. Mithiang mi hna kan sualnak a si lo timi cu a si. Kannih cu a ṭhami kha kan hrawm hmunthur pung a hlonh kha tei ah kan ruah. Teinak hi a sullam definition kan pekmi define kan tuah ning hi aa dang cio. CMC Laica cawnnak ah kan rianṭuanṭi hawi ka ti tawnmi hna cu kan zapi te a ding lo ning piin thil kan tuah i teinak hmuhnak in cun kan zapi tein a dingmi thil kan tuah hmunkhat te kan sung he teinak tiah kei ka timi sullam cu si. Phundang ka chim cun hrokhrol buin hlawhtlinnak in cun hrokhrol lo i sungh kha teinak ka timi sullam cu si. Boxing thong ah mi teng lakin thong khawh kha tei tiah an ti. Ring chungah cun hmaan cu. Kan hnulei ah Nadal le a dang pakhat a min ka vun philh makhan tu puai hnih a tei hnu ah a si kho bak lomi Nadal nih puai thum puai li puai nga chuak lak a tei. Vawlei cung a um bal lomi Grand Slam 21 Grand Slam a hmumi cu amah hmasa bik a si. Djokovic a ṭhawng tuk nain vui kulnak lawng hmu rih. federal zong voi 20 nak lawng si. A si kho bak ti lo timi chungin teinak kha hei hmu. Mah teinak timi zong kha midang sungh hmasa lawng in teinak khi a si ve ṭhiamṭhiam. Sport vialte lakah a tuah cu ka tuah bal lo nain tein teinak tiah a kan he hmuhmi ahcun basketball khi a cung i kan hlawr i a cung i a va luh lawng khin tei tiah kan ti. Sihmanhsehlaw kohti kan timi golf khi an tuk tikah a donghnak i teinak i hmak an relnak cu a va ril i a tang sining ten a ril a ril i a va lang lomi a kua chung i a va luhnak khi si. Cu bantuk teinak cu kei cu Khrihfami nih kan ngeih dingmi teinak ah ka ruah. Mi nih hlor i a cung i va phak kha teinak ka ruat lo. Dusa te ri a lang lo i ahohmanh nih hmuh lomi sining chung i teinak va hmuhnak khi cucu teinak a ṭhami si ti ka ruah. Ngaihchiat awk simi cu rian kan ṭuan tikah keimah ka min ṭhatnak hnga ding caah ka rian ṭuanṭi hawi a min chiatnak in kan min kan i ṭhattermi hi cucu ngaihchiat tuk a si ti ka ruah. Khrihfabu si ṭung i Khrihfa si ṭung i a cu bang lungput ngeih cu zeidah a si hnga ti ka fian lomi saupi khua ka he ruah rih dingmi thil ah ka ruah. Keimah sinak thang i ṭhatnak ah midang thangchiatnak kha hman ding a si lo. Midang thangchiatnak kha hrampi a hman hman man i a cung a kai ka cucu vawlei cung hmanh ah an tuah lo ti ko. Khrihfabu chinchin ahcun a um lo ding cu a ṭha tuk natein a um cu a poi ngaingai ti ka ruah. Sihmanhsehlaw hika hmun zongah zeitluk hmanh in thawngṭha an chim hna zongah tlun inn a on duhmi le a don lomi kha an rak um ko ti kha Bawi Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu a si. Fiang tein a kan chimmi cu tlun inn an onmi hna sin cun daihnak tlung sen a timi kha a cungah hmun ko lai ee. Sihmanhsehlaw tlun inn an in on hna lo ahcun an khua chung i nan ke i aa bekmi leiphut zong kha nan thik lai i nan kal tak hna lai ti si. Bawi Sukri chen lio ah cu atu bantuk ka tia lam selo leiphut ah kal si ke thur dih. Ke kha thik ta lo ahcun luhnak kalnak poah khan hmunthur he kal si. Kan kalnak poah hmunthur kan i kalpi. Hmunthur hmunthur a chuahpitu si khi a si. Bawi Sukri nih a kan cawnpiakmi cu mi pakhat nih reject an tuah tikah mah reject an tuahnak kha cuka hmun ah khan na kal tak lai ti khi a kan cawnpiakmi cu a si. Thaten ngai u law zaangfah tein biapi tuk ti ko. Nungak tlangval an si nungak nu nih maw tlangval pa nih a phiat i mah a lungfaknak a ke aa behmi leidip kha a kal tak lomi cu zeidah an tuah ṭhan ti cu a hnu i nungak an ngeih tlangval ngeih ṭhan tikah khan a hlan i a rak tuah bantuk te khan an tuah ṭhan ve. Yeah. Khrihfabu chung zongah a phuaihsi zongah leidip ke thik ding a rak si cang nain thik ta loin a lut i a kalpimi kalnak poah hin hmunthur a um. Australia kan um hna kan ti a thiang ngai kan ti natein innchung khi leidip um peng cu ka motorka chung zong khi um peng in hnawh lengmang a hau thianh lengmang a hau mi khi a si. Zeidah ka chim duh tiah cun ngaihchiatnak nan ngeihmi lungkuainak nan tonmi mi nih zei rel lonak an in timi vialte hna kha an in rel hna lo zongah khan thik ta u, shake off, then go away, don't respond ti khi si cu. Kan philh tawnmi cu kanmah nih lehrulh ve kan i timhmi khi a poimi cu a si. Lehrulhnak timi cu Pathian nih a tuah dingmi kha minung nih kan tuah hnik tawnmi kha a poi. A pahnihnak Baibal ca kan relmi ah khan Samaria khuami pakhat khua pakhat nih Bawi Jesuh Khrih an donh, innka an onh duh lonak kong kha kan hmuh. 11nak ah Jesuh cu vancung i lak caan kha a naih cang thluahmah tikah a lung aa thlek i Jerusalem khua lei kal awkah khan aa thaw tiah a ti. Hi a ngan pakua a hme 11nak he Luka nih ca ṭial tikah a biapi tukmi transition an ti motorka siseh a kir a thlen khi a si. Bawi Jesuh Khrih kong vialte a vun ṭial i hika hmun ah atu cu vun ti tikah khin a biapi tukmi Bawi Jesuh Khrih a nunning a sining a rianṭuannak a vun thlennak kha a si. Vancung i lak ding caan kha a nai cang ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a hngalh tikah Jerusalem lei ah kal ding ah a lung aa thlek ti a si. Jerusalem lei kal tiah Luka nih a ṭial tikah hin zeidah a si ti cun Jerusalem i va kal i Tlangbawi hna nih rejection an tuah i an hlawt dingmi le an va thah dingmi kha inn ding ah va kal ding khan aa thawh ti khi a sullam cu a si. A kal. Cuti a kal tikah cun Judea ram in ka he Samaria si. Sorry, Galilee ka vun palh dih. Galilee ka num te ka he Samaria si, ka he Judea si. Bawi Jesuh rat tikah a laifang in phiat. Judah mi hna nih hika hi phiat an duh lo i an huat tuk hna caah khan a kam in an hrial zungzal. Kan Khrihfabu chung zongah hika hi kan Samaria hi kan ngei cio hna cu mu. Kan Samaria kha phiat kan duh lo i a hel in kan helmi kan lungretheihnak tam ngai cio hna cu. Hansawng Kawl nih hansawng a piung timi khi. Paya kan tlangval kan rat tu mi cu hansawng kong be me sai them ha ro ngalin hlo de ti an rak ti. Ma phun cu kan si. A tha ngai mi kan lo na kan thinlung cu mei al bak in al le vaya phun pawl kha mu. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih kan Samaria kha a phiat. A phiat tikah khan Jerusalem a kal ding kha hngalh ko caah khan ti si. Samaria khua pakhat nih khan tlun in an on duh lo, an tlunter lo. Cu tikah cun Jeim le Johan nih hin Pathian ṭhawnnak kan ngei ti maw ni ruang ha ka thei lo. Bawipa, vancung in mei kha thlak e nawl kan hal lei tuahter na kan duh maw? An tuah kho lai ti cu ka zum lo maw? Pathian zumh tik zongah hin Pathian he kan i naih deuh tikah hin porhlawt sual fawi ti cu ka tuah khawh ti bungsan khin maw a tuah tuah i ruah sual fawi ti cu a ruah mi na num si cun i ngaichih u. Cucaah cun Bible nih mam tuk kha ralrin a kan pek tawn. Midang nakin kan ṭhat deuh tikah khin porhlawt ding tlak ding ah a sang deuh kan kai si ti kan i ralrin a hau. Midang nakin kan niam deuh si ahcun aw hi kan a niam deuh ah kan i ruah ding si lo ka niam ruangah Pathian nih a ka dawt ṭhiamṭhiam ko ti kha kan hngalh i a cungah level khat tin kan um ṭhiam hau. Bawi Sukrin timi hna cu nanmah tuah hau lo. Bawipa hi mi hna hrawhnak ding caah hin vancung in mei au tiah na kan duh maw? Yeah. James le John bantuk Laimi zong tampi kan um ve ko ti ko. Jesuh nih cun aa mer i a sik hna tiah ti. Jesuh Khrih nih a sik dingmi minung tampi kan um hna cu ka hin. A sik hna. Mah di zeitindah a sik hna cu kan thei lo. Ka ruahnak ah an hmai sen dih men lai ti ka ruah ma kan lo cikcek na hin cun ti men. Khuadang ah an kal tiah ti. Khuadang ah khan an len tiah ti. Khrih dawtmi nu le pa le nau hna khua pakhat nih mi pakhat nih innka na king i innka an lo tikah Nungak tlangval pawl nan innka an in kingh hna i innka onhmi na si lo tikah va dir peng hlah. A dang ah kal ding kha Baibal nih a kan hmuhsak. Zei ruangah? Ka chim tawn. An huatu cu zeitluk hmanh in phisin len law an huat ṭhiamṭhiam lai. An dawtu cu zeihmanh phisin hau loin an dawt ṭhiam lai. Kan philh tawn cu. Bawi Jesuh Khrih kha Samaria khua pakhat nih innka an onh duh lo i tlun in an sian lo a zultu an thinhung tuk natein a sik hna i ti hlah u a dang ah a kalpi hna. Hika zong ah khin a dang ah kal u ti kha a cawnpiak hna. Hi Bible ca ka rel tawn lengmang a sullam ka hngal kho lo ka rak palh tuk tiah ka ti. Mirang nih have I told you lately that I love you? Style tuk ka ti. Have I realized lately that I missed the point? Tiah ka ti ve. Yeah. Khrihfabu hi kan dawt ko hna tiah chim hi a caan an hnu tuk sual maw ka thei lo. Ka palh ve ti ka ruahmi cu kum 12 chung kutka hi a ong te ko lai tiah ka ruah i ka rak kingh lengmang mi ka palh ti ka ruah. Khuadang ah a dang ah lenh ding a rak simi kha rak dir lengmang ding a rak si lo. Hika Malaysia Delhi in kan ra hna i Malaysia kan tonmi thil ruangah nihin ni tiang thonginn chungah a thinlung a chia rih a dir rihmi nungak tlangval nulepa nan um hna tiah ka ruah. Ka theih ka timi khi ka hngalh ka timi khi nan kong ka theih khi si loin ka thinlung in ka hi ruahmi cu a si. A luancia thil kha va zoh lengmang in khin hmailei kal khawh si lo. Motor kan mongh tikah hnulei zohnak noci hman review mirror um a hme te cu a hmailei zohnak thlalang cu a nganpi a let tampi na ngan. Zei ruangah? Hnulei thlalang zoh bun hmailei kal khawh si lo cu. Zei ruang hnulei kan zoh zungzal? Hmailei ah kal kan i tim. Sikoloma. Noci hman zoh buin motor mong hen u ambulance kan au piak chia hna le palek he fire he nan i pah hrimhrim lai cu ta. Kanmah lawng kan i cit i kan i pah cu a poi ah ka ruat lo. Mi kan citpi hna i kan pah cu sual ah ka ruah. Palh sual cu santlaih lo a si ti ka ruah. Hngalh ko na tein palh lengmang cu ṭhat lo a si ti ka ruah. Abraham Lincoln nih a chimmi vun chim ṭhan ve ka duh. American tamara vialte lakah a sifak bik a si rua ti ka ruah. President inauguration speech pek ding ah kal ding a si i tlanglawng ticket cawknak a ngeih lo caah mi tangka a cawi. American tuanbia siseh vawlei cung tuanbia zongah phunghram an remh a thar an ṭial lengmang natein Abraham Lincoln nih a remhmi phunghram cu 13 Amendment tiah an ti. Sel a um lo. Thleidannak um lo timi phunghram ṭial. A nunnak a pek. Cucu aa dawh tuk tiah ka ti. A chimmi cu Abraham Lincoln hi duhsah tein a kal nain hnulei ah zeitik hmanh ah a kal lo. Duhsah tein a kal nain hnulei ah a kal lo. Duhsah tein a ram a thlennak hnga ding caah aa zuam natein hnulei i a kal lonak a fianmi cu amah hlawknak ding ca si loin minak tiah an timi hna sel i an rak tlaihmi hna luatnak ding caah aho paoh hi minak he mirang he a dum he a sen he kan i khat dih Pathian nih sermi kan si dih timi phunghram kha a ṭial cu. American phunghrampi an ṭial nain an remhmi an phunghram kha an nunnak nunnak ah phunghram an remhmi kha an thinlung chungah saupi aa ṭial kho lo. Kum thongkhat kum a za in a rau. 1950 60 lawng ah Martin Luther King zong nih minak le mirang i thleidannak hi tiah I have a dream tiah timi cu si. Saupi a rau. A hmaan lo ti theih hi ka chim duhmi cu a hmaan lo ti theih ko zong ah hin nunpi hi a har tuk. Zei ruangah? Pathian zumh kan timi hi a man a fak tuk ko. A man a fak. Kawlram ah Spring Revolution te nuai nuai u dol han ye kan te or lai ku te ading ten ka to thiam lo mo ngai thiam a ngi kho lo a fak ti ki rei zuk thiam ting kan te je se rakap duhnak kan uknak kan duh lonak kan dohnak si cu ka ruat zungzal mi zapi nih an thliar lio ahcun thliar a fawi tuk zapi nih thliar lo lio ah thliar khawh lamang he cucu a harmi cu a si. Kan hnulei ah kum khat tlinnak Kawlram ralkap dohnak kum khat tlinnak Facebook ah an tar hmanthlak pawl ka hmuh i kei ka ruahnak ahcun pastor biakkulh te pawl hmanthlak kha a lang lai ti ka ruah a si lo. A thimi hna pawl hmanthlak kha a lang lai ti ka ruah i atu i a nungmi hmanthlak a lang i ngaihchia ngai si ti ka ruah. Zeidah ka chim duh tiah cun thlennak kan timi hngalh ko zong ah hin thlen a har tuk. Lungpian lo i kan palh sualmi cu palh a si, santlaih lo a si. Theih ko nain palh cu sual a si. Ṭhat lo ka ruah. Ni ni caan ah hin Khrihfabu chungah kum 12 ka um i kum 11 chung rian ka ṭuan. Ka hnulei sinin ka vun tuak ṭhan i atu hi 40 le kum hnih ka si. Vai ah ka document ning in mu kum khat ku pa deuh ma nakin kan nu nih a duh lo ngai ka chim lo na kum na show ka te ka show lo driver license zo passport zo ti ka cabo to 40 le kum hnih ti ko si phone. Kum 12 kum ca WA ka rak phak he WACCC CCF ka rak phak he kum 30 ka rak si tinak kum 30 ka rak si le oh ka rak no tak rih lai ka ti. Atu cu rak ka zoh u law ka cel hna ngau dih cang cu mu. Sam hna par, paw hna puar, zohchiat ning he kei mi ka zoh zuam ti lo tu he. Mah kha hoi ah. Kei chim duhmi cu a luancia kum 12 kha hika i kum chungah hin I waste my good time tiah ka ruah. Yeah. Voi tampi ah pumpak timi cu minung santlaih lonak tampi um i na ngaihchiatnak ka tuah sualmi cun rak ka ngaithiam u kan kan nawl hna ti kha chim ka duh. Hi pumpak pakhat cio nan cungah keimah na kan tinak le voi zong vialte hi lungfahnak ah ka ruat ti lo ti kha kan hun chim ka duh. Ngaihchiatnak ah ka ruat ti lo. Lunglawm tein leidip tu hi cu thik tak ding tu cu kaa tim ko ti kha chim ka duh. Leidip thip tak hi cu a ṭha ko tiah ka ruah. A dang ah timi hmun dang ah khua dang ah lenh ti zong hi a ra hau ko rua ti ka ruah. Ka philh lo. PCBC he kan i ṭhen ka ah Khrihfabu ah santlai lo keimah le siame yang te pastor an kan lak i homen cu an um lo. Crusade kan rak tuah i Bawipa sinah kir u si tiah kan ti siameng tin na cin kin lai ti ka ruah. Kan hnulei computer ka zoh ṭhan i bulletin board kan mah lio hrawng i program te kha ka hmuh ṭhan i ka thinlung ah vun um ngai. Bawipa sinah kir u si tiah kan rak ti. Kei ka ruahnak ahcun Bawipa sinah kan kir lai ti hi ka rak i ruah natein thla hnih thum kan kal hnu ah kaa fianmi cu Bawipa sinah kan kir lo kanmah sining kel ah kan kir ṭhanmi kha ka rak i fiang ko ti kha ka mun chim ka duhmi cu a si. Ka hngalh lo si lo ka hngalh ko, ka theih lo si lo ka theih ko. Zei ruangah ka theih ko bu ah ka um tiah cun Pathian rian ka cu pei ka ṭuan cu tiah ka ruah caah nihin ni tiang hi ka um ko ti kha chim ka duhmi cu a si. Hi yeah. Cucu si kum 12 chung kan um ṭi hna i a sunglawi taktak. Kan hnulei vikhat hika i hnu bik vikhat te kan rak i pum ah khan kan member pawl kan zoh hna nan thei lo nan hmu lo mi cu ka thinlung chung tein mah khan ka ngaihchia tuk cang. Ka thinlung mitthli tla natein a lang lo ṭha ko tiah ka ruah. Nihin zong hi ahohmanh hika hmun ah kan i pumh dih hna tikah hin Pathian kan dawt i amah Pathian kan zumh hi a biapi bik. Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu nang cu umsertu na si, kei cu tlak ka si tiah an ti. WACCC timi um hi aa dawh i aa remmi, hman awk a ṭhami, a tlingmi a sinak aa chuahnak hnga ding ca hin Pathian nih a ser tikah hin hi tlak um pakhat a chuah khawhnak hnga ding ca hin a rak hnonmi, a hlonhmi tlak dang um ko lai tiah ka ruah. Um sertu nih um a ser tikah hrai pakhat a chuah khawh nakhnga ding, um pakhat a chuah khawh nakhnga ding ca a hmanmi tlak kha a hman liangluang i a herh lomi, a hleimi, a hlonhmi thil khi tampi um rua ti ka ruah. Cu bantukin cun nihin ni caan ah hin kan Khrihfabu a dam i a ṭhat cang i a nun cang i aa dawh cang nakhnga ding ca hin kei hi a hnonmi tlak si dingah ka thim cang. Nikum ah ca ka cawng i Rome cakuat kan cawn. Rome and Pauline Theology timi kan cawn i Australia i professor minthang kan sianginn Morling College i David Starling timi le a dang pakhat professor pa nih ca kan chimh. I ca kan ṭial ter i a donghnak ah khan wat 3500 ca nan ṭial lai ti si. Nihin hi thawngṭha ka chim dingmi hi ka ṭialmi hi wat 3300 si. 3500 nan ṭial lai ti si. Mah cun ka ṭialmi cu cruciformity timi kong ka ṭial. Cruciform timi cu Bawi Jesuh Khrih vailam i tahnak kong khi a si. Mah i minthang theologian pakhat a simi Michael Coleman timi pa nih a ruahnak Pathian a hmuhning kong kha mah kha ca kan relter i a tawite na khan mah kha tlang khat te kha cruciformity timi cu nihin ni ca kan ca zeidah sullam ngeih te kha a kan ṭialter. Cherhchan Bible an lakmi cu hi si. Philippi ngan pahnih chung i Bawi Jesuh Khrih cu Pathian sinak kha aa ngeih ko nain hramhram in Pathian tluk si kha aa zuam lo. Sel sinak tu kha aa lak i vailam cung thihnak kha thih tiangin a in. Cucaah cun Pathian nih a sang bik hmun ah a cawi i a min cu Bawipa a si, Jesuh cu Bawipa a si tiah min vialte lakah a sang bik min kha a pek timi kong kha a ṭial. Cu caṭialtu pa Michael Coleman nih a timi cu Khrihfa kan zumhnak hi thawhṭhannak hlannak in a biapi deuhmi cu crucifixion timi vailam i Bawi Jesuh Khrih a thihnak hi a biapi tukmi a si tikah a chim. Thawhṭhannak timi um khawhnak hnga ding ca hin Bawi Jesuh Khrih a thihnak hi a rak um hmasa hrimhrimmi a si tikah a chimmi cu a si. Cucaah cu ka ṭial ka ṭial ka ṭial i ka lungpem i nihin ni kaa thimmi dirhmun ka phaknak zong cu a si. Ka lungpemmi cu hi Khrihfabu a nun i a ṭhat cangnak ah hin WACCC pastor a ṭuanmi assistant pastor Van Cung Ling hi a thih hi ṭha ko ti ka ruah. Bawi Jesuh Khrih kha a thi na tein Pathian nih a thawhter ṭhan. Bible ca ṭha tein va rel u law Bawi Jesuh Khrih kha amah tein a tho timi pakhat hmanh um lo. Pathian nih a thawhter. Thawhter a si ti phun kha si. Amah kha passive a si. Phundang kan chim si cun Mirang holh ahcun active le passive voice ti um cu. Active timi cu mah nih tuah khi si. Passive timi cu kan he tuah mi thil khi va si. Tahchunhnak ah I kick the ball ti cu bawlung ka chuih chuihmi simi khi si. A ingtu si khi cu a herhmi cu a si cu. Innchungkhar cio zongah kanmah kan duhnak kha thihter ta hmasa loin innchungkhar nuamnak um kho lo. Minung pakhat le pakhat nungak tlangval i pehtlaihnak zongah mah a duhnak lawng tein kal kha a ngah lo i mah a duhnak kha thih ta hmasa lawngah pahnih nunnak kha nunnak um kho ti khi a sullam cu a si. Khrihfabu zongah kanmah duhnak kha hmasa bik ah kan chiahnak nih khin midang a ṭhanter hna lo, a thihter hna. Baptist Union nih a kan cawnpiak tawnmi cu kan hnulei ah Safe Church timi training an tuah holh le a kan fial. Hlan zong a ka theih tawn lengmang mi si mai a chimmi cu ticung i marine law tiah an ti ticung i tilawng pawl nih an zulh dingmi upade kong khi an chim. Ticung ah cun an ti set a ngan deuhmi a ṭhawng deuhmi power a ngei deuhmi kha midang cungah zawnruattu an si ding si ti si. Tahchunhnak ah tilawng te aa zahmi pa kha a pawng ah tinbaw nganpi a kal si ahcun tinbaw nganpi nih khan a kianh ding a si. Ti kha ticung i upade a si maw? Zulhphung. Vawlei cung i piatana cu Kawlram hoi hna cun motorka kha minung nih kianh hau cu a ṭhawng deuhmi kha mu. Hika zong ah hin kan ṭhawn deuh paoh ah hin midang kha protect a tuahtu ding kan si ti kha kan philh. Tan ka chim kha Chin kan sinak hi it is not the end, it should be the starting point. A hram kan i thawknak ding a si, kaihsah a si ding si ti ka chim cu. Zei ruangah Laimi sinak hi foundation chia in Khrihfabu dir nga lo, pengtlang sinak zong in dir nga lo. Ka chim cang kha mu, nga ro ne me a tin do tiah but nga lo. Yeah. Keimah ka hmuh ning ahcun Australia siseh ramdang i ummi hna hi Malay Delhi transit virus a ngahmi lawngte kan si ti ka ruah. Khrihfabu hi kanmah nih kan ngeih i kanmah kan duh ning in a kal ding a si ti phun lungput kan ngei cu. Khrihfabu hi pastor cu san a tlaih lo zongah pastor nih a hruai ding hi Bible nih a kan duhpiakmi si ko. Ana kan ting ding si lo. Yeah. Ana ting sit a su ya lawng si lo. Ana ting a tin lo. Tampi kan um ko ti ka ruah. Pathian ana a ting na, hruaitu ana a ting na kan si ko cu. Kan Khrihfabu zongah ka ngaihchiat ngaimi cu zapi meeting, bupi meeting te a tam ngai cu. Khrihfabu bupi meeting, nubu bupi meeting, mino zong an vun tuah ve, mino bupi meeting. Zeidah nan tuah lai? Kan duhmi kan chim le te. Sia, Bible study tuah kan duh lo. Okay. Kum hnih chung Bible study ka chim hna i a ka chim a kan chim cikcek ro ka ti. cei pah ko ti ka lungchung ting ki ti si. Kei ka ruahnak ahcun Pathian bia kan chim hna le an fim le ti ka ruah cu. Hajia nih a chimmi ka uar tukmi cu sia Laimi cu Pathian kan hngalhnak kha kan i hruhpi kan i fimpi lo ti cu. Hajia fim tuk ti. I fimpi cang usih. Pathian kan hngalhnak. Cu si. Hika hmun ah dang vun chim chih ka duhmi cu hi cu bum ko selaw. Okay. Brandon Manning timi pa nih a timi cu the temptation of the age is to look good without being good. Atu kan chan i tukforhnak cu ee ti ṭhat ṭung lo i a ṭhami i lawhter khi a si ee. Si ṭung lo i a simi bantuk um khi a si. Caan tampi ah ram dawtnak kong le politic kong khi mati kan i ton tawn khi patung pawl kan i ruah tawn hna i an vun chim caan ah khin caan caan ah cun ka sivang tuk ka tuksum tuk ia ma tluk in an hngalh khawh hna ka ti. A dang khi a hngal lo tuk phun in khi mi ruat mi zong kan um tawn hna. Cu ka chim duh cun ṭhat ṭung lo i a ṭha ngaimi lawh khawh a si. A ṭha ngai bantukin um khawh a si. Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu a lenglei kan tuahmi thil khi ṭhatnak ding kong a kan cawnpiak lo. Zeidah na tuah timi nakin zei ruangah na tuah timi khi cucu biapi deuh in a kan duhpiakmi cu a si ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun nihin ni caan zongah a donghnak tiang Pathian nih lam a kan hruai, kan umpi, Khrihfabu nan cungah tampi ka lung aa lawm ko ti kha hun chim ka duh. Ka chim cang bantukin a donghnak bik ah ka hi vei ah kan Rodi nih a Facebook ah tar e khon ka hal cia maw ka tar lai ngah lai maw ka ti. Amah nih a timi cu keimah ka ṭialmi si lo e a ti. Nunu Hrang Tlung timi nih a ṭialmi si. Ka vun uar ngai. Ka vun rel tak lai. Na nunnak chungah a duhmi um a duhmi minung kha umter hna law na dawt khawh chungin daw hna. Caan pe hna. Na palh cun ngaihthiam hal hna. Kan nunnak chungah um a duhmi cu umter i dawt khawh chungin dawt hi caan pek i dawt ngaihthiam hal ding si ko. Asinain ti a langpar lawng in an cuan i an zawn ruattu a lo ṭung i a thli tein an leirawitu an nahchuahtu le an ceihtu kha cu zalong tein kalter ko hna. A hua belte zeitik hmanh ah va hua hna hlah. Kan i huatnak nih hin vawlei cu a remter hrim lai lo. Kan i dawt khawh lo tal ah i hua ti hna hlah usih ti kan nawl kan duhmi hna cu a si. Nihin hi ka chim cang, Khrihfabu in pastor sinak in hmailei ka rianṭuannak hi Pathian nih a ka auhnak a si ti lo tiah kaa ruah. Hiti ka ti tikah pumpak cung i huatnak le remlonak kha mah ruangah a si tinak si lo. Cu ruang zongah kan huat hna caah ti zong a si lo. Keimah nih kan kianh hna hi Khrihfabu damnak si hram ko seh. Nan ṭhannak si hram ko seh. Pathian nan hmuhnak, Khrihfabu zong nih Pathian kan hmuh chinnak, kan i thlennak si hram ko seh ti hi cucu ka saduhthah a si. Vailam cung i thi kha ṭha ko. Keimah ka thi kha WACCC a nunnak si hram ko seh ti hi cucu kaa thimmi a si ti kha hun chim ka duh. Kan nunnak chungah a langpar lawng in a kan cuan i zawnruattu a lo ṭung i a thli in leirawltu simi zong hi ngol cang hna usih. Pathian kha hmu hna usih law Pathian tu hi biak ko hna usih ti hi sawm kan duhmi hna cu a si. Kum 12 chung nan sinah ka um. Member nan cungah ka chim sualmi ka tuah sualmi vialte rak ka ngaithiam u ti kha hika hmun chim ka duh. Hi rianṭuanṭi pastor te karlak zongah tlamtlin lonak thil tampi a um. Sihmanhsehlaw hika hmun in chim ka duhmi cu ka thangṭhatnak ding caah midang thangchiatnak kha zeitik hmanh ah hram ah kaa ser lo. Hmailei zongah kaa ser lai lo. Pathian rianṭuan hi a ṭha bik ko, amah Pathian ca nun hi a sunglawi bik ko tiah ka ruah. Khrihfa upa pawl zong Pathian nih lam in hruai hna seh, pastor te zong lam in hruai hna seh. Nin hi mi cheukhat caah farewell, minung cheukhat caah welcome to new beginning ti kha chim ka duhmi a si. Nan zapi te ahohmanh kan sawm ngam hna lo, kan thlauh ngam hna lo, nanmah tein bia khiak cio u. A fiangmi tu cu WACCC nan pastor sinak in rian ka ṭuannak cu hi vial a si cang ko ti kha zapi sinah chim ka duh. Chikkhat cu hi ka chimmi ruangah a chuakmi biatana um sual cun ka phisin ta lai. Cu din cun hi Khrihfabu ah hin um awk ka ṭha ti lo ti ka ruah caah a dang ah ka kal lai. Khoika ka kal lai ka thei lo. Bible ca hika hmun ah donghnak bik ah chim ka duhmi zei dah si ti ahcun Bawi Jesuh Khrih nih kan kaltak hna lai, ka kal hi nan caah a ṭha deuh. Zeicah ti ahcun keimah nih ka rak thlahmi bawmtu thlarau a ra lai tinak kong kha a kan cawnpiak. Zeidah chim ka duh ti cu a zultu hna nih hin Bawi Jesuh Khrih mit in hmuh khawh ti lo i an mit in mit hmuh kuttong in hmuh khawh ti lomi sining chungah a kal cang ding kha nan ca ṭha deuh tiah ti. Zeicah tiah cun Bawi Jesuh Khrih hmuhnak ding chung lawngah tan peng kha Bawi Jesuh Khrih nih a sianh hna lo ti kan hmuhmi cu a si. Johan pakul 29 ah kan hmuhmi cu nan ka hmuh caah na ka zumh. Na ka hmuh caah na ka zumh sihmanhsehlaw keimah hmu loin a ka zummi caah cun lunglawmh awk a va si chinchin dah tiah zeidah ka chim duh tiah cun hmailei zeidah a si lai ti kan va hmuh khawh lomi khi Khrihfa mi kan zumnak chungah kan kal a herhmi nunnak lam a si ko ti hi ka fiang. Ka hmailei ka hmu lo. Facebook ah zeitik hmanh ah ca ka post tuk lo, ka post mi cu ka post mi si mu. Ka post mi cu ka post mi si. A herh lomi ka post lo. Zuput ka kalnak le rawl ka einak le ka vahnak te a hau lo ti ka ruah. Yeah. Ka nu le kan Dr. Hla Aung nupi ka nu sui te an rat lio le tim tu ka nu ngun te tim tu pakhat pahnih ka post mi ka family caan caan ah ka post. Ka hnulei ah ka post mi cu to unknown and uncertain future. Great is thy faithfulness. A fiang lomi le ka hngalh lomi hmailei zong ti caah Pathian velngeihnak hi zumhtlak a si zungzal ko. Khrihfabu timi hi velngeihnak chungah kan nun ding a si cu. Ka chim ta lai rak ka ngaithiam u. Vikhat ah kan Khrihfabu pakhat nih a timi cu sia na kan len hi a hmasa bik na si ti cu. Ya, zeiti ka dah tlik zuamnak kan tuah. Ya. Keimah ka leng hna ti ka ruah cu sia a hmasa bik na si ti cu keimah ka ruahnak ahcun pastor te dang he khin a kan zuamter rua ti ka ruah cu si ko lo ma member pawl zaangfah tein pastor te he kan tuahmi cungin man khiak hlah nanmah lungtlinter hi kan rian a si lo hi pastor te zong nih nan lungtlinter kan i zuamnak ah hin Pathian rian kan ṭuan ti hnik lo hi tiah ka ruah. Velngeihnak tu ah hin kal usih. Velngeihnak kan timi cu Khrihfa labu 209 kan dawt bawi i khuaruahhar vel cu kan sual palhnak in a ngan deuh. Calvary vailam cungah kan ca tuufa thi a luang. Sualnak le palhnak vialte ngaihthiamtu dawtnak. Pathian dawtnak, khuaruahhar ngaihthiam dawtnak tiah ti. Sualnak, palhnak vialte thianhtu le ngaithiamtu dawtnak a si cu velngeihnak kan timi cu. Cu chungah cun nung hna usih. Kanmah lawng nung hlah usih. Hi Khrihfabu hmailei a si khawhnak hnga ding ca cun kum 12 chung rian ka ṭuan i kum 12 chung i hika Khrihfabu kan ṭuanmi vialte hi a lettalam in kan tuah dih cun a ṭha ko lai ti kha ruahnak pek kan duhmi hna a si. Atu kan sining in si loin a lettalam in kan nun dih cun a ṭha ko lai tiah ka zumh. Pathian cu kan chim nain kan hlorh taktakmi cu kanmah pei kan si ko cu. Kanmah kan thih hi a ṭha dawk kaw. Thihnak hi a ra hmasa lengmang innchungkhar khar zong ah a hau. Kan miphun lak zong ah a hau. Nga rawh ne me a tin lo ti a ngah lo he ti kha chim ka duhmi cu a si. WACCC Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh.